The next call is a split call. Marama Fox, 5 minutes. Tēnā koe. Tēnā koe te mana whakawā. Hareruia, hareruia. Hareruia i te whare. Kua tae ki tēnei rangi. Ehara i te mea ka, ko te pire nei, ko te pire nei tēnā e whakatikahia tō tātou reo. Karekau. Engari anō he huarahi tēnei. He huarahi hou. Mai rānō kua whawhai mātou, ā, kua hīkoi, kua porotīhi i runga i te huarahi, ā, mō te reo, mō te rangatiratanga, mō ngā take katoa o te whenua. Hōmai te pūtea ki a mātou e te Kāwana mā mātou tēnā e kawe. Koirā te karanga, koirā te take e hīkoikoi i runga i te whenua tātou te iwi Māori nāianei kua riro i a tātou te pūtea me te mana i roto i Te Mātāwai. E hika, kai hea atu i te iwi me tiaki pai tō tātou reo. Mai rānō tātou kua whawhai mō tēnei kaupapa, mai rānō mātou kua wero i te Kāwana, nāianei kua whai mana te reo i roto i te ture, kua whai mana tō tātou iwi hai kawe i tēnei kaupapa. Te kaupapa whakaora ai tō tāiwa reo. Koira te take e hariruia mai. Me kōrero tātou i te kāinga, ka tika. Ko tō tātou tūpuna tēnā Paora Potangaroa, nāna te kī, i roto i tana ōhākī ka ngaro te reo o Wairarapa, engari mā ngā tamariki te reo e whakahokia mai, ka tika. Ka tika. Kua matemate haere ngā kaumātua i te kāinga. Kāre mātou i te mōhio tō mātou reo. Engari anō kei te Whare Pukapuka o Aotearoa nei 120 ngā pukapuka i te reo Māori nā ō mātou ake tūpuna i tito. Nā kōrero o te whare wānanga. Ngā kōrero o Mohi Mātorahanga. Ngā kōrero o Nepia Pohuhu. Nā Te Whatohoro tēnā, nā Kumeroa Āporo tēnā, nā Kaitito kai roto i te whare wānanga. Engari anō mō Te Wairarapa kare paku mōhio te pānui i aua pukapuka i ngā tau kua hipa atu. Kai roto i ngā whare wānanga aua kōrero e rere haere ana, kāre tonu mātou i te kāinga e paku mōhio ki aua kōrero. Kua ngaro kē te reo. Engari, hareruia, hareruia, mō ngā kuia e whakatū ai ngā kōhanga reo. Kai taku nākau te mahi o te kōhanga reo e te kahurangi Iritana kai te mihi atu ki a koe me tō kaupapa. Ehara i te mea ko koe anake, mōhio pai au ki ngā kuia kai roto i ngā, ō rātou whare, ō rātou whare rau, ā, e akiaki tō tāua reo. Ka raraina ko koe anō tēnā, tautoko ana i te kahurangi i tēnei wā, engari anō mō te kaupapa o te kōhanga reo. Kātahi ka whai atu te Kura Kaupapa Māori kei konei ngā kura, ngā mokopuna, tēnā koutou, kanapu, tēnā koe, kawea mai ō tamariki mai te Kura Kaupapa Māori o ngā mokopuna, te Kura Māori o Porirua, kei konei koutou, kai te mihi atu ki a koutou me a koutou kaiako, Mel, kai te tika tēnā. Nō te mea kai roto i te ringa o ngā tamariki mokopuna tō tāua reo. Koinei taku wero atu ki ngā iwi nā māngai i runga i Te Mātāwai. Tukua. Tukua ki te hunga rangatahi. Tukua ngā tūru ki te hunga rangatahi, wahine mā, tāne mā. Kāre au i te āwangawanga mō, mō Te Mātāwai. Kai te mōhio au mehemea ka tukua ki ngā tangata tika, Ka ora tonu ai tō tāua reo. Kai roto i a koutou nā ringaringa, tamariki mā, mokopuna mā, rangatahi mā, mō ngā rangi kei te heke mai. Ka rite ture te oranga o te reo. Ko te tangata kē. Kai roto i te ringa o te tangata. Paku, ā, mihi whakamutunga, ā, ki a koutou Te Taurāwhiri, ki a koutou o Te Māngai Pāho, He mahi kei te haere i roto i te Kāwana hai whakaora ai tō tāua reo. Nā reira kai te mihi ki a koutou, tāngia te reo, whakatō mai te kākano i roto i te nākau. Kia puawai tō tāua reo i runga i te whenua mō tātou katoa. Tēnā koutou te mana whakaora.